أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله. وصلى الله تعالى وسلم على محمد وآله وصحابته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، бусалба вежарий, вай дийцар дара, АллахӀ Дела салихь хила волуш волу, цӀена хила волуш волу лай муха хила веза те аьлла. Вай дийцира салихь мила ву. Вай элира, салихь, аса АллахӀ Далла Ӏибадат деш хила волуш волу, АллахӀ Делан цӀена лай иза ву-кх, АллахӀ Делан дозанаш лардеш верг ву элира-кх вай. АллахӀ Дала шегара хӀун лоьху а хьажуш, и талла а толлуш, Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, и муха лелийна а хьажуш, цуьнан ларах дӀа а воьдуш, Къуръан, суннат дозанаш лардинарг, иза Делан гергара стаг ву, и Ӏабдус-салихь ву иза. Кхана догӀучу къематдийнахь цунна цхьа а кхерам хир бац, иза гӀайгӀане хир вац. АллахӀ Делан Ӏарш ӀиндагӀ кӀелахь хир ву, нахана юкъахь йолуш йолу кхел чекхъяллалц. Цул тӀаьхьа АллахӀ Делан къинхетамций ялсамане чу гӀур волуш ву иза. Сийлахь волчу АллахӀ Дала шен цӀена хила долуш долу лайш дойла вай, бусалба вежарий. Вай дийца даьккхира, цаьрга эцу дарже вала дан дезаш хила долуш долу Ӏамал-Ӏибадатах уггар коьрта дуй те аьлла, иза ду буьйса денъяр аьлла, хӀай бусалба вежарий. Буьйса денъяр. Ма чӀогӀа ледар ду-кх вай тӀехь, хӀай бусалба вежарий. Ма чӀогӀа дукха еза-кх вайна и наб. ВаллахӀи, вай дӀакхелхинчул тӀаьхьа, къематде даллалц, эцу кешнаш чохь дийшина Ӏийр ма ду вай. ВаллахӀи, къематде даллалц, эцу кешнаш чохь дохко дуьйлур ма ду вай, тахана вай набарш еш, вай йойуш хила йолуш йолу хенаш. Вай АллахӀ Далла Ӏибадат ца деш, дӀайохуьйтуш хила йолуш йолу Ӏуьйренаш, боданаш, суьйренаш, валлахӀи, биллахӀи, таллахӀи, ма чӀогӀа дохко дуьйлур ду вай, бусалба вежарий. Амма бакъ ду, АллахӀ Дала шена дика бохам бинчун бен кхетам кхетар вац. Хьанна дийцчи, мила говза дийцчи, мила имам валийна, мила Ӏелам стаг валийна хьуна дийцчи, АллахӀ Дала хьуна кхетам беллачул тӀаьхьа бен эцу гӀаттам гӀоттур вац хьуна. Ма ирс долуш нах бу-кх боданашкахь АллахӀ Далла Ӏибадат деш, хӀунда аьлча АллахӀ Дала кхетам белла, АллахӀ Дала дика бохам бале гӀиттина болу деш. Сийлахь волчу АллахӀ Дала вайна а лойла эцу балхана къинхетам. ХӀай бусалба вежарий, вай боданашкахь Ӏибадат деш ца хилар билгало хӀун ю хаьий шуна? Хьуьйла ламазашкахь вай маьждигаш даьсса хилар ду шуна. Вай и дуьйцу шуна. ВаллахӀи, тахана, кхана Ӏийна, хьан дахар чекхдер ду хьуна, хьоьга валар догӀур ду хьуна. Хьайга валар деана замангахь, сийлахь волчу АллахӀ Дала Къуръан чохь ма-аллара, АллахӀ Далла хьакъ ма-дду Ӏибадат ца дина, эцу эхартан кечам ца бинчо мохь беттар бу боху-кх, я АллахӀ Дела, жимма тӀаьхьататтахьа ша, жимма хан лохьа шена, Ӏибадат дийр дара ша, тахӀажжуд ламазаш дийр дара ша, марханаш кхобур дара ша, сагӀанаш лур дара ша. Амма АллахӀ Дала хьуна хан лур йолуш яц хьо хьан тӀекхаьччул тӀаьхьа. И хан маца тӀекхочур ю? Хьо мел онда валахь, хьо Ӏалашвеш мел дукха эскар далахь, хьан хан тӀекхаьччул тӀаьхьа, хьо сацо, хьо кӀелхьарваккха стаг ван а вац хьо. Иза вай массарна хууш ду. Ай, бусалба вежарий, и хьожал мича ю ца хаьа шуна. Цундела цуьнан кийча хила дезаш ду шуна, ай, бусалба вежарий. Цундела АллахӀ Далла цӀена хила болуш болу лайшна нагахь санна хьо хила лаьаш валахь, кхана догӀучу къематдийнахь хьо ялсамани чу вала лаьаш, жоьжахатин кӀелхьарвала лаьаш валахь, эцу АллахӀ Делан цӀена лай хила гӀерташ къахьегалахьаний, эцахь юьххьехь долуш долу Ӏибадат ду хьуна, боданашкахь Ӏибадат дар. Сийлахь волчу АллахӀ Дала боданашкахь Ӏибадат динчарах дойла вай. Шен цӀена хила болуш болу лайш со буьйцучу хенахь, وعباد الرحمن, Рахьман хила волуш волу шен, къинхетаме хила волуш волу шен лайш, эцу АллахӀ Дала Суратул Фуркъан чохь буьйцучу хенахь хьахийна-кх: «والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما». Церан сифаташ охьадуьйцучу хенахь, вай мацах ца ткъайх хутба дира, эцу аяташах тасаделла, бусалба вежарий. Амма бакъдолуш вай муха нах ду аьлча, мел дийцарх хьалоцуш дац вай, кӀезиг бу вай хьалоцуш нах. Хьехаме боху нах чӀогӀа кӀезиг бу вай. Уьш бу, уьш аьлла-кх сийлахь волчу АллахӀ Дала, боданашкахь Ӏибадат деш. Сужуде а эгна, буьйсанаш йойуш берш бу уьш аьлла-кх, ай, бусалба вежарий. Вай хьал муха ду те тахана аьлча, буьйса тӀееанчу хенахь, цхьанхьа дӀа а хӀиттина, дуьненан къамелаш деш, эрна къамелаш деш, гӀийбаташ деш, пхьоьханаш йина Ӏаш ду-кх вай. Арахь цхьаберш бу, дӀа а хӀиттина, наха ламаз дечу хенахь: «حي على الصلاة، حي على الفلاح», хьавола, декъала хиларе хьавола. Декъала хиларе хьавола бохуш мохь беттачу хенахь, моьттур дац, и молла цуьнан кхойкхуш вац. Моьттур дац, и муъмин стаг вац. Моьттур дац, и АллахӀ Дела цхьаъ вина вац. Шега ца кхойкхуш санна, шек дӀа а боцуш, дӀалаьтташ арахь а го вайна. ВаллахӀи, дуьйцу АллахӀ Делах яхь, бусалба вежарий. Хьан волу Дела къинхетаме аьлча, хьо иза къинхетаме ца вахча, кхана Ӏуьйранна хьайн къинхетам бан лаьар ма ду хьуна. Ва хьайна Делан къинхетам безахь вола, АллахӀ Дала хьайга беш хила болуш болу кхайкхаме жоп ло хьайн, бусалба ваша. Сийлахьчу АллахӀ Дала кхетам лойла вайна. Вайн элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шен хьадисангахь боху вайга: «Ӏалайкум би къиямил лайли». Шен умматехь болуш болу бусалбачу нахе, шена тӀаьхьа хӀиттина хила болуш болчара, ша везна хила болуш болчаьрга весет деш вайн элчано боху, Ӏалайхиссалату вассалам: боданашкахь хӀитталашни, тахӀаджуд ламазаш делашни, мел кӀеззиг дакъа лаций а, и буьйса денна елахьни, ерриге буьйса наб еш ма яккхалахьни, боху вайн элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. «Фа иннаху даъбу ссалихьина къаблакум». Баккъала а, шул хьалха дӀадахана хила долуш долу умматашех Делан гергарчу нехан гӀиллакх ду шуна иза. Делан гергарчу нехан, АллахӀ Дала Ша декъалбина хила болуш болу, Шен цӀена хила болуш болу лайши Ӏибадат ду шуна и буьйса деннер, боху вайн элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. «Ва къурбатун ила раббикум». Эцу АллахӀ Далла хьо гергавеш, эцу АллахӀ Далла хьо гергавеш хила долуш долу Ӏамал-Ӏибадат ду хьуна иза. «Ва каффаратун ли зунубикум», хьоьгара дийлина хила долуш долу къинош хьуна тӀера охьадогӀуш Ӏибадат ду хьуна иза. «Ва манхатун Ӏанил асами», иштта кхидолу хьесамашех хьо вухавоккхуш, и хьесамаш хьуна ца деза долуьйтуш, хьуна уьш ирча хетуьйтуш, вочунах хьо Ӏалашвеш Ӏибадат ду хьуна иза, боху. Ай бусалба вежарий, ай бусалба вежарий, и боданашкахь вай 10 минот яйна, 15 минот яйна а боданашкахь хьалагӀиттина, вай ваьшна а долуш, АллахӀ Деле вай ши куьг а айбина, хьеста а деллехьа, АллахӀ Далла сужуде а дан вай, АллахӀ Деле доӀанаш дахьара, валлахӀи, биллахӀи, таллахӀи, вайн гӀийбат дан вайн лаьар ма дацара. Вай иштта гӀийбат дан, вай догӀмаш бехдан вай дешар ма дацара. Кхидолуш долу Ӏамал, Дела реза воцуш хила долуш долу хӀумаш вайх дойр ма дацара. Вайн элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ахь тахӀаджуд ламаз дахь, хьуна тӀе къинош дӀадойр ду хьуна, эцу кепара хьо къа далх Ӏалашвийр ву хьуна эцу тахӀаджуд ламазо. Сийлахь волчу АллахӀ Дала хаза дойла вайна иза. Цул деза ламаз дуй те аьлча, вайн элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «Ва афдалу ссалати баъдал фаридати къиямул лайли». Эцу АллахӀ Дала хьуна фард дина тӀедиллина хила долуш долу пхи фард ламаз, и дӀадаьллачул тӀаьхьа уггар деза ламаз ду хьуна, хьо Ӏуьйкъана хьалагӀиттина, ахь боданашкахь дина хила долуш долу ламаз. Цул деза ламаз, фард ламаз дӀадаьллачул тӀаьхьа да дац хьуна, боху, ай бусалба вежарий. Бахьанаш хӀун ду те вай боданашкахь хьала ца гӀиттийтар? Вай хӀунда ца гӀиттало те? Эцу АллахӀ Дала вай догӀмашна вай ницкъ ца кхочург оьху те вайна? Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, вай догӀмашна ца далург дуьйцу те вайга? Ца дуьйцу дера-кх, ай бусалба вежарий. АллахӀ Дала-м вай ницкъ ца кхаьчна хила долуш цхьа а хӀума вайна тӀедиллина ма дац. Вайна ницкъ ца кхаьчнарг, вай догӀмашна жимма зе хуьлуш хила долуш долу хӀума а АллахӀ Дала вайна тӀедиллина ма дац, муххале а вай догӀмашна зе хуьлуш хила долуш долу хӀуманах а вай Ӏалашдина-кх вай дино. Дала ма де боху-кх вай муххале а. Амма и дегӀан зе деш хила долуш долу хӀума, и ахча лой а, тӀехь шен даьхни духкий, и даккха гӀерташ схьадеш ду-кх вайх. Эцу АллахӀ Дала: «Ла юкаллифуллаху нафсан илла вусӀаха», цхьана а дегӀан цуьнан ницкъ ца кхочу тӀе ца диллина ша боху-кх. Амма боданашкахь гӀиттар АллахӀ Дала ницкъ вайна белла, амма бакъдолуш вайгара юьлуш хила йош, цхьа йолу ледарлонаш бахьана долуш вай гӀитталуш дац. Уьш хӀун ду? Касрату зунуб. Мел кегий далахь, ахь къинош дукха дар ду-кх. Ахь дийнахь дина хила долуш долу Ӏеса къинош бӀаьргаца хуьлийла иза. БӀаьргаца мел дукха къинош летош ду вай. БӀаьрг Ӏалашбеш вай дац. ДӀайоьду зудчух зудаберах бӀаьрг Ӏалашдеш вай дац. Кетахула долчунна нехан керта хьовсуш вай ду. Хьарам долуш долу хӀумаш хьоьжуш дуккха нах бу вай. Телефонаш чохь хьарам долуш хьоьжуш дуккха нах бу вай. БӀаьрг Ӏалашбеш хила болуш болу къонахой ба буй те аьлла, хьоле девлла ду вай, бусалба вежарий. «Къул лил муъминин», ахь дӀаала муъмининашка. АллахӀ Дала боху шен элчанга, муъмининашка дӀаалалахьний: «ЯгӀудду мин абсарихим ва яхьфазу фуруджахум». Шайн бӀаьрса хьарам долчух тӀе ма хьежа, хьарам долчух шайн бӀаьрса Ӏалашде алалахьний муъмининашка. Шен цӀена хила болуш болу лайшка, эцу кеппара хьарам долчух шайн бехке меттиг Ӏалашъе алалахьний, эцу кеппара ийман дина хила болуш болу зударшка хьарам долчух шайн бӀаьрса Ӏалашде алалахь, ай Мухьаммад. Шайн бехке меттигаш хьарам долчух Ӏалашъе алалахьний аьлча, тахана кегий нах хӀун деш бу, дукхахберш? Дукхахберш хӀун деш бу аьлча, буьйсанна дӀа а хӀиттина, бегге дай-наной дӀабийсинча, шайна ма бовлуьйш, шайна бевлча хӀоранна а Ӏалашъян езаш хила йош йолу зудаберегахь оккхул йоккха телефон ю, иза хьалхочу Инстаграм чу а йолий, прямой эфир а йой, Ша гайта а гойтуш, эцу чохь божаршца цхьаьна, кегийчу нахаца цхьаьна къамелаш деш Ӏа иза. Ден бала бац цо телефонца хӀун лелор ду, ненан бала бац цо хӀун лелор ду. И жимма нисъелла йолаелча, цуьнан тӀе корта хьиджаб ца туьллуш дуьхьал-м бовлу цхьаболу нах. Иза а ду-кх Делах эхь, АллахӀ Дела оьгӀазван ю-кх иза. Эцу кеппара буьйсанна тахӀаджуд ламазаш дан дезаш хила болуш болу къонахой хила безаш болу нах, эцу зудаберашца цхьаьна уьш муьлхха эфире яьлла а хьаьвсина, цаьрца охьа а хевшина, цаьрца оьхьаз а буьйлуш Ӏаш бу. СубхьаналлахӀ, вайн хӀун хила далла те, бусалба вежарий? АллахӀ Делан некъах ма дукха гена девлла вай, ма оьхьаз девлла вай. АллахӀу акбар, АллахӀ Дала шен дине нисдойла вай. Хьайн чохь йолуш йолу зудабер хӀун деш ю хьажийла хьо, валлахӀи, биллахӀи, таллахӀи, ахь цуьнга телефон еллехь, и шена еллехь, эцу иблисо хьарам дерг даллалц и юьтур йолуш яц хьуна. ВаллахӀи, юьтур яц. Эцу кеппара вайга боху вай, хьарам долчу Ӏалашдала деза вай. ХӀокху замангахь уггар доккха фитна ду иза, тахана эцу АллахӀ Далла беш хила болуш болу вайн некъах, эцу АллахӀ Дела реза волчу вай къахьегарх уггар вай дукха детташ дерг, вайна уггар чӀогӀа зе деш дерг, вайна юкъахь зинаш эгош дерг, вайна юкъахь девнаш эгош дерг, вайна юкъахь мотт эладита лелош дерг ша дерриге а телефон ю-кх. Яц алал аша. ВаллахӀи, биллахӀи таӀала, ю-кх. Хьоьга цхьаьна ца хууш хьоьнкара яккхахь, цхьамма туьйхира симат вай, хьо вахьа а вахь, дуьне ма, е ма, дагӀал ваккха вай. Муха ле, бусалба стаг муха хила везаш ву? Шен бусалба вешегара цхьа хӀума даьллехь, и хьулва везаш. Шен бусалба вешегара цхьа хӀума даьллехь, и хьулъе езаш. И хьулъе езаш ву муъмин стаг. Вай муъминунаш буьйцу. А муъминунаш кӀезиг бу вай замангахь, бусалба вежарий. Мунепикъал чӀогӀа хьакхелла ду вай. Сийлахьчу АллахӀ Дала баккъала хила долуш долу ийман лойла вайна. Цундела вай ат-тахӀаджуд ламаз дарх вай уггар чӀогӀа дукха деш дерг хӀун ду? Вай дийнахь летош хила долуш долу къинош. БӀаьргаца хуьлийла иза, гӀийбатаца хуьлийла иза, мотт эладита хуьлийла иза. ВаллахӀи, биллахӀи, таллахӀи, бусалба вежарий, хьо сецца ма волу хийла. Хьайна дуьхьал хаза къамел деш, хьайга кӀеда къамел деш, хьо гуттар а цхьа бусалба ваша волуш санна хьоьца лелаш хила волуш волу стаг хьуна тӀехь къамел дина хаа делча, сецца волу хьо. Я АллахӀ Дела, вай хӀун хуьлуш долу те олий. ВаллахӀи, иштта хьал дан ду вайга. ВаллахӀи, биллахӀи, таллахӀи ду-кх. Иза ю-кх и мунафикъал. Хьуна тӀекхаьчча хаза къамел долуш ву иза, хьуна букъ ма-тоьххина, хьуна ямарт ву иза. Цуьнан воккха мунафикъ стаг ван ма вац. Делан Элчанна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, тӀе а богӀу иза мунафикъин, ша Делан Элча. Шаьш хьо бакъвина ду хьуна, шаьш хьан накъостий ду хьуна бохуш, Делан Элчанна хаза къамелаш деш хилла цара. Амма букъ ма-тоьххинехь Делан Элчанна луьйш хилла уьш. Асхьабашна луьйш хилла уьш. Шайн ницкъ кхоччу барамехь жуьгташна машар бой, хӀуъа дой, бусалба нах зе деш хилла цара. Изза ю-кх, дуьхьал цхьаъ ву хьо, букъ тоьхча кхин ву-кх хьо. Цундела хӀораммо шен дегӀан хьесап дан ванахь, со мила ву те? Со муьлхачу новкъа тӀехь ву те? Со ван мила ву те? Со АллахӀ Дела реза веш ву те? АллахӀ Делан некъа тӀехь ву те со? Я иблис некъа тӀе а ваьлла, жоьжахатин дӀавоьдуш ву те со аьлла, тахана вай нис ца лахь. ВаллахӀи, биллахӀи, таллахӀи, вайн орца вала цхьа а вац шуна, вай кашнаш чу дийшинчу хенахь. И кашнаш тӀеттӀаьхьачул тӀаьхьа тӀаьхьа хир ду шуна, бусалба вежарий. Шайн дегнаш, шайн бӀаьрсаш, шайн меттанаш хьарам долчу Ӏалашдойла вай массара а цхьатерра, сийлахьчу АллахӀ Дала тӀехь тавфикъ лойла вайна. Цундела вай тахӀаджуд ламаза гӀиттарх вайн уггар чӀогӀа новкъарло еш дерг, вай дийнахь деш хила долуш долу Ӏесалла, вай летош долу къинош ду шуна. ШолгӀаниг хӀун ду? ТӀаьхьа дӀавижар ду-кх. ДӀабуьйш бан бац-кх вай нах хӀинца. ДӀабуьйш бан бац, Делан Элчан суннат ду, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, нагахь санна хьо Ӏилма Ӏамош вацахь, нагахь санна хьо цхьа дин пайда беш вацахь, хьалхе дӀавижа боху вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. А вай хӀун деш ду, ай бусалба вежарий? ТӀаккха а ду-кх вай телефонаш хьаэца. ТӀаьххьалц, тӀаьххьара и ши бӀаьрг кхин ца баллалц, и телефонаш карахь лаьттий дӀадуьйш ду-кх вай. АллахӀ Дала дика боху бойла, бусалба вежарий. КхоалгӀа бахьана хӀун ду вай тахӀаджуд ламаза гӀитта ца даларе? Касратул лагӀви бин-нахӀари ва къиллати зикри. Дийнахь эрна долуш долу къамел дукха дарий, АллахӀ Дела хьехавар кӀеззиг дар бахьана долуш ду-кх. Ахь дустал хьайна дийнахь ахь мел Дела хьехаво, ахьа эрна долуш долу къамел мел до, эрна долуш долу къинош мел летто, дӀахьаьжча хенахь, суна сайгахь-м карор ду дукхах долуш долу, эрна долуш долу. Дела хьехавар кӀезиг ду вайгахь. Къуръан дешар кӀезиг ду вайгахь. Къуръан деша хууш хила болуш болу нах Къуръан тӀе ца хьовш, кӀирнаш, беттанаш буьйлуш бу вайга. Бакъдолуш и зама хьаена ялийта моьтту суна. Делан гергарчу наха аьлла-кх цхьа зама йогӀур ю бусалбачу нахана аьлла. Ийманаш гӀелделла хир ду церан, эцу замангахь церан Къуръанаш охьадехкина хир ду, уьш доьшуш хир дац, уьш шаьш дукха долччохь лаьттина, гезгнаш, машанаш бийр бу цу тӀехь аьлла, эцу хьоле доьлхуш-м дахкара вай. АллахӀ Дала самадохийла вай. ДоьалгӀа бахьана хӀун ду вай тахӀажжуд ламазана ца хӀиттадалар? Дера ду хьан кийра хьарам рицкъ дахар. Хьарам рицкъ нагахь санна хьо дууш валахь, эцу кеппара АллахӀ Дала, АллахӀ Дела реза вац хьуна, цундела цо хьо гӀаттор вац хьуна шена хьалха дӀахӀоттар. ПхоьалгӀа бахьана хӀун ду? غفلة القلب عن دار الآخرة. Хьан ойла дуьнен чохь сецна ю хьан, хьан ойла эхартахь яц хьан. Ялсамане шовкъе хила дӀаяхана яц хьан ойла. Делан Элчанца, صلى الله عليه وسلم, эцу Кавсар татол уллехь муха хир вара те со аьлла, эцу ойланца шовкъе хила вац хьо, кхана догӀучу къематде АллахӀ Дала Ша гойтун волуш волчу шен лайшех муха хир вара те со бохуш, эцу ойлангахь вац хьо, дуьненан ойла хьалха яьлла хьан, цундела эцу эхартан гӀатта а ца ло хьо. Делан Элчан асхьабаш муха хилла, хӀай бусалба вежарий? Ялсамане шен бӀаьрг гуш санна, эцу ялсамане шовкъе хилла уьш. ЖоьжагӀате шен бӀаьрг гуш санна, эцу жоьжагӀатен кхоьруш хилла уьш. Тахана вай муха ду хаьий шуна? Вай нийсса бӀостанехьа ду-кх. Вайна ялсаманца кхаъ баьккхина санна, ялсамане вайна гарантированный йолу санна, оьрсийн маттара аьлча, иштта паргӀатдевлла Ӏаш ду вай, вешан жоьжагӀатен кӀелхьардевлла моьттуш ду вай, деш гӀийбаташ ду вай, хьарам долчу хьоьжуш ду вай, вай ка даьлларг деш ду вай, цхьа метр доза бахьана долуш вовшах лата а лета вай, хӀуъу до вай, амма эцу эхартахь ялсамане меттиг баккха къовсуш схьа а вац-кх вайх. КӀеззиг бу-кх. Делан гергара нах бан бу, но кӀеззиг бу. АллахӀ Дала кхетам лойла вайн, бусалба вежарий. Сийлахь волчу АллахӀ Дала боданашкахь шен Ӏибадат динчарах дойла вай. Бакъдолуш АллахӀ Дела хӀора буьйсанна шен лайш кхойкхуш ву-кх: «هل من مستغفر؟» Цхьа а вуй шегара дийлина хила долуш къинош дохко а ваьлла, шега тоба дина тӀевоьрзуш, ша цуьнга гечдийр дара, цуьнан тоба къобалдийр дара ша. «هل من سائل؟» Цхьа а вуй шега дуьне, эхарт доьхуш, ша жоп лур дара цуьнан. «هل من مستغفر، هل من تائب» бохуш, АллахӀ Дела хӀора буьйсанна, АллахӀ Дала вай кхойкхучу хенахь, эцу замангахь хьо вижина Ӏаш валахь, ахь хьайн дегӀан хьесап де, хьо стенна хьакъ ву? Шен чохь цкъа а бӀаьран гина а доцуш, цкъа а леррина хезна а доцуш, цкъа а дагадеана а доцуш хила долуш даккхий ниӀматаш хьо хьакъ ваьлла хетахь, хьо галваьлла хьуна. Сийлахь волчу АллахӀ Дала баккъалла хила долуш долу ийман лойла вайна. Меттехь бет-буьххье а доцуш, даг чуьра дуьйна хьан долуш долу ийман лойла вайна. Сийлахь волчу АллахӀ Дала Ша везар, Шен элча везар, Шен дин леладар лойла вайна, бусалба вежарий. Сийлахь волчу АллахӀ Дала Къуръан чу хьахийна хила болуш болу: «والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما». Уьш бу и Шен лайш. Уьш бу Шен дукха безаш хила болуш болу лайш, боданашкахь сужуде а эгна, буьйсанашкахь Шена Ӏибадат деш, Шена хьалха охьаэгнаш бу уьш бохуш. АллахӀ Дала Ша бийцина хила болуш болу, хьехийна хила болуш болу Шен цӀена лайшех дойла вай сийлахь волчу АллахӀ Дала. أجارني الله تعالى وإياكم من عذاب أليم، وغفر لي ولكم، وهو الغفور الرحيم. آمين أجمعين.